bwsago masa pass wngjak bwhai. Hatai English medium rogo pori maya, Bangla medium pori rinjago. Taklai khe 12 pass wngwi college o se kaha pai kho. Tabuk bahai khe bono pori rinani, boi rok bahai khe se pai rina. O bagan thangni thang tang bai. Kusu le phai bahai no kang ni jate phai, abai bahai khe kolok khe ma nang kha. Bokhorok sini ma hai tong se tension ang sukha. O bupha bo call khai call bo receive khaiya, tam bupha bwrwi sini hai tongkha bo. Waisa o call khaimani bwrwini khorang hai kisa khna khe tan siri kho bwrwi. Bwrwi tang kha tam bupha. Abini takhai tension ang sukha. O bwsa masa no bwrwi pori rina bwrwi chinta ni. Je wng mang thaka khe je lai mani lai bikha. Tabuk ang bo ang bwrwi tong chai thang abo se uansukha nang le. Je wng mani wng paikha ang bo tabuk je thanai thangmano tei uansukha lab kwrwi kha. Ang bo tabuk tei masa swk nahawi khong hom khong bai tong tong mankha le bwsa masa chiko. Tei sajwk bujok bai naithok bai tongphai ma. Chwla sikla se mankho ang bo tak phano. Abono aswk uansukha lab kwrwi kha. Tabuk ani phutiano kaham khe pori twlangma se uansukha nango. Ang se tamo nogo thangna nangkho. O current kwrwi hinwi oro nobar nango hinwi phaimani current da phaikha nai hinwi na. Tungma bo jai kwrwi kha. O basa komo tisi bwla. Bo thang phaila basa. Nai phone masa miyan hore koma ma 10ta sai ta phone mai goni nok no. Abole chini yang rogo le. Masa phubele bele khe tongo. Chini yang rogo le phaima nuya ta. Miya sanja o chopna naimani kus kwrwi. Horo ang bo saichung ma tongo bini dolong nogo thangmani miya phai phailiya hwnkhe. Lutuk maliya ta miya horo khe ang bo. Omo nani horo tam phaiba. Iko, abo satung tungmani twi saro khe tungnai phaima current se kwrwi ating naisingma tongkha ta hi oro. Phung hade current ham ta o phaiya ko tam bung kha sido. Atwi no chini yang rogo bo atwi tam bo aswk current disturb khai se ni. O basi nong yang rogo bere phaini tongma ta chwngkha. O mwnai bere phaidi no phaisi phailiya hwnkha. Abo satung jora ba khe suk butuk rok da ma nungma hinwi phaini hin tongo. O mwnai butuk rok no wana no sinangliya ang no bogo tabuk jok bo songo aro bo bogo. O hwnkhe baji kormoti chwng khwna ani yar goda chwng bai phai tongo do. O mwnai khe kaham kok sibla phailai di ta khwna. Phai manan bwlai kunu osubida wngya bisa. Kunu wngya mwnai phaidi. O abono nong dara bo kwrwi hinkhe ang bo thana rok lasigo. Nini dara ni kok ta sasidi abo ta khasasidi ang kun han. Bui kun mungsa rok da hino. Kunu hinya mwnai tanga tongsa aro so aro bati bogo phalma ba. Abo to je hino to hintu bati hai da na. Mwnai khe kaham kok sibla phailai di ta do ahon. Ko chini kono ang no bati rok bogo ba chini kono mano ta kha. Do do akon hinkhe basui aswng kok ta. Aw do hinkhe thangano ang phone rok tubu gana. Aw current bo phaile ang bo nogo thangsi ano. Aw ang phone rok tubu gana. Oh, sorry bo bisi kamai thaliya. Ani bo phutiya no bo admission wngdi hinwi rang 5000 ri ma rohoka. Yago bo rang khoksa phano se kwrwi kha ta khai. O chwla arak bo no swnam le khibi khe tangwi phailiya sido. O mwnai songo swkang phainani sai rohorma ba tangwi phaiya wng tongkha sido. Mo bokhorok rok bo nihimani jasi kwrwi kha. O phutiya ni logi bo thangmaliya ang bo sori hamtaiya hino. Sosok ya tam bo wngkha phone bo kwrwi call bo khaimaya. Manwi se tong si bwle. Phone to khai call phone khainai ma kha mo mwnai song phone phai rikha bo phone khainai ma kha bwla. Sosok ya tam bo wngkha. Mo rang bo kwrwi bahai khe se bwsa porina o se wana sio. Chwla bai simi ba kolok da thangmano ang ba. Sori se kamai wng tong sio ta khe. Rang je 5000 tongmani thumui rogo phutiyano rohor baikha. Tabuk tikra chwng nango ma hinwi sabaikhe ang ba rohor se manglak bwla. Ekta phone kwrwi kha khoksa phone ta khai abo. O basi kormoti nogo de. Mwnai song se phaikha na bwle. O mwnai song da hapadi yang nok bisingo. Ko yar bai guni phaile man ta. Na au sia sadung tongma bo. Chatai rok biyang thaka mas mali oro achuk phai sidi. Do akon nangya basi. O sadung tongso kamo. Achuk ya. Au, achuk ya. O mo dani yar man na. Ni mono. Mono yar goda chorot mata. Bung rok khna kana bla. Khna ma hai tongo. Mono. Basi nogo bo chila rok kwrwi bai ba. Oh, nogo sida. Nai te tamno sasi na, abo ta sasi de ang khai. Khna na simi sung de. Do nga kon butuk ma ha ta. Nai ge di. Mo mo jikha tam bong kha na ke sana nya di nai ko. Oh, basi bo, oh, kosto khai no ma tong jabo. Nai nai ge ya. Nogo da thang na, oro da nang na nai. Motom jim jim to khoble. Ya. Kaham le. Kaham dite, ha? Nok bising le tungano ya. Mwnai current bo thangja. Nok bising kha bini ya. Hwnkhe bachwi baire nunglai khe tang ba. Hwnkhe ba o buphang tola nunglai si ta. Do do ako nar phone kok salai salai nunglai si ba no bachwi. Do mwnai hwnkhe norok ma twlang thang jok twi twi phel do. Awa. Turi ya. Ang chata twi phai dogan norok. Tungni phai di bachwi. Tongmaya. Phari. Current bo thangjak hwnkhe phone simi thangna phasi phailiya. Dokon dakti phaita baji do. Ah, twi rok na hana. O, chasukka. Tuksan tungni da bai di mana abo si rang paisa kwrwi jora bahai bo mwnai song sobai rikha. Tung tuk thasung da phek ang gaina halai thuk. Twi telang bai ribai gina ko. Hori, hori, bachwi nangya, nangya, bachwi. Chwng bo wano. Tamna ba ang. Doga kom bogori ya. Bachwi asuk. Yang, yang mutu kolok khai bori bachwi. Bachwi asuk kosto ta khai di. Da bo koro inkai. Asuk kosto ja. Dara kok ta sari nge nang mai tungo thaio. Agi ni dara boro na. Ah, bachwi abole. Nang bo. Asuk ya, da, no waisa uisu muchule man na. Tamma ya tongani manai. Asuk ya. Phano. Tawan de bachwi chung tong bla, nini kaham hanya. Do ya kap kha. Do ya uko kap borom bole. Ko bhinga. Oh. Uko yang na ha. Bachwi soma tu kha do. Tu jang bla manai o bachwi bo nai ke de. Bachwi no ba asuk kosto ta khai si da. Ya. Do ba. Kolom mani tongma bo tong sukha tini. Do kom bachwi bo kap tu nung ta. Ya. Ni nung ya manai. Boro abo dang bachwi chu simi da nung tongma. Ang ta wana di, dara koroi phano. Bachwi nung kap tuma koi khade ba. Kira. Bachwi. Vacancy seat khali no chung jibono tingya. Tongma yang kap. Post sob sob chung kupung khaina ta wana di. Dongka bachwi kapsa chung nung di ta. Nung manai ang nung ya no nung lai. Abo sana nang ba nung bo ya bo ya. Khui di kaji nung lai da bachwi bo. Boro ang jibon si nung ya ko. Khui di. Do ako bachwi yang ni ki nung lang nani ya. Hingke khudi bachwi. Hingke bachwi khutu. Ang kha jibon se nungya. Bachwi nung khobja khobja nung di. Boro mwnai ang waisa phano nungya kho ang jibon ni mohai dong. Ako je manti phano nung ta bachwi a. Bachwi asuk bukha dukhu ta phan. Tu ba ang songba pa. Ale bachwi hin si ado khayo. Mo yang tingna bachwi oro somo so. Iko ya somo so te tang phanya ba. Muya thaya. Bachwi nogole chela ro abo kurui boro majanani. Bachwi hai si dukhu wngkha tongjao. O dara bo, thama phap phai di ang kha. Tam dukhu wngya tongani bachwi bo. O ya, nung no kisa, bachwi no kisa bujok di. Abo no. Agi, dara boro asugoi nung lai mani yar sung ba, yar sung bo, taka phasi phaliya bini yar suri hino. Babo kaham le bachwi. Nung lai ma rok mutu mano. Ah, bachwi abo no, o dukhu ni kok rok no chung bo, nung bai baklai na hini no. Abo bere mwnai kopal ni dukhu no ba, bahai khe buino bak koi ma, sabo si. Jora phaikhe tola bachwi, jora phaikhe bahai khe baklai sai mana na. Abo kopal ni dukhu bahai khe bak khe nani mwnai. Ungu bachwi ungu. Naila no. Ani kopal ni no sani kopal o rohonani. Ani kopal ni ba ani kopal o no. Jora phaikhe no abo turu tu sai mana no. Nung asuk tawana di bachwi chung phaikhe ble. Chung tong ble. Tamo wai tong su. Bachwi. Tawana di. Nung amtwi rok no ta sadi. Amtwi kirima sijak kok rok. Te tamo sajinani mwnai, ni dara bo kwrwi khe nung di mwnai, nung di, nung di. Moso thaisa ni biyal nang bo kwrwi phano, nini kuino sahana ba, nini kui to tong bai. Do, do, abo to mwnai, kwrwi phuru to waisa waisa no. Oya, o tinggi kisa ran do. Abo bang. Ang khai masingo sui tong bai si asanya muchung rang si. Hai mwnai nung di, nung di hi. Hai mwnai khe tamo tokha bo nung na ba. Oh. Bachwi kormo tia. Nung di, nung di. Nung tok ma wng achai khe ang tok lang pho achai thu. Ayang maising phano bachwi kormo ti bai mote khe malai le ma tong thu. Tam ma kok mwnai ani se kopal hamya ngo. Abo na kok bachwi. Muchung norok bo achai muchung tong norok ma kopal kaham na. Oh ya. Tamo sakali ya. Tamo apni khe aswk nungui mang. Nung di mwnai nung khe abini kok mang. Oh. Nungo bachwi nungo. Nung di, nung di, nung di. O bachwi. Sadi mwnai. Tamo ma kok rok no ga bo. Te tamo sadi na. Amtwi rok sa samai ba. Obo sama sana bo ang bo aswk kolok le mansuk ya bo ri nani chari nani thangya ri chung. Tawana di bachwi tawana di. Nupa nupa goda chon tongo. Da bo to tong phano nong ba nok hakcha rani do ro. Ya. Sadi ya tamo. Bachwi kormo twi ba. Dada ya kalang phano se da. Kormo lulu khuja tak bo. Hakor bising yong ko bihai tongo. Oh ya. Baba tamo sama kalai. Ba bachwi ta bo. Da. Na ya. Bachwi ba ta bo se khong khong bo ta ya. Aw ya. Nung sige na ko. Aw nung di ya. Nung di ya nung di. Nai nung tam nung ya bo. Bachwi ni kok khna khe dukhu nang phaio ang. Ya. Hai ni khe. Aw nung ang bachwi ya ko. Nung di ya nung di. Nung di nung lai manu kha agi ni dara bai nung lai ma rok se muitu mano. Oh. Abono. Ang maliya, bachwi, ang maliya. Wngkha, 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 wngkha. Wngkha, wngkha. Ang maliya. Khena kha de. Da to phaiya. Dada ni vacancy seat khali to tongo. Tam bwtwi vacancy seat mwnai abo? Tam bwtwi rok. Nwng bujiya de abo vacancy seat khali. Ani ya khe kau kajiya kho. Mane seat no pura khai, kokta pura khai rimani bo nwng tam hiya. Bwtwi seat pura khainani mwnai abo. Nwng di, nwng bo kok bisi sao. Oh, basi bo. Nwng gari. Aha, mwnani rio kisa ka. Tongtho basi nangya nangya la, tongtho. Oh, basi sama. Mwnai nwng di, nwng tam nangya hino. Basi sama kok lok le, tamo ani khao si nang thango. Oh, mwnai nwng basi ya. Ta sa di ang dukho nango. Ang basi no saka. Ya le kaje ya khwa. Dada ni seat khali no. Ya no thapai. Ya rang bo basi no tam sanani sabo sarak ya, sakai bo tamo wansuk no. Tam bwtwi kok rok ba mwnai. Basi ang hai kisa kisa khao nang tongman ta. Ya kisa sana ba. Tam no khao nang mwnai. Tei begin sat sat buji ang mwnai abo. No jephru nwng namo sungo aphru si phaidi jephru bui nogo rogo te ta nwng sidi mwnai. Ang phaiya no baso phaiya no. No jephru phaina muchungo hor ka hor sa ka sa nwng nang ba phaita. Oh, bai ya. Chwngbo nwng bai khaba. Aw. Basi no rang rok rang kisa rang than ta. Tidi ya. Ya, apni digan. Mwnai jephru nwng namo sung phaido nang bagwi sob somoi do khulok jaga. Ah, basi. Tawana de basi. Chwng phainai. Chaso rang kwrang kha do. Nwng buino phalna nangya basi do. Chwng nwng phaiya nwng. Tawana de. Basi nong chuwak khai. Pathor kwlaijak phano goli thango. Aswk chuwak kaham. Mwnai no buino aro ta nwng si ta no mang phaidi. Ah, basi ah, te nungliya. Nwng maliya yar ang mo. Au. Paina ba mwnai tin bagoi. Ya, basi chung tha kha do. Da khon. Basi chung tha kha do. Basi yar ro. Tamo yar kha bo yar rom to. Aha, basi no kisa heji le nang na heji ya. Basi chung tha lai kha basi. Basi do. Do ko phai no. Buino ko te tha nang ya mwnai. Aw, aw, aw. Thaka basi do. Chung ang thaka. Ya rong ka de. O ya phari ang ta ko. Thaka basi do. Ang pheko ya kisa. Kisa phailai do mwnai. Eh, phai no. Pheko. Ya, ya. O ya. Ai ya, apni juta kha. Ari juta puta neke toni. Basi khol. Nukra. Vacancy seat khali. Nini ya gora. Ei, to ani yang ang samle mai. Sutui na mudung tong hai. Dur bur sutui sa an kok khna di. Nung bo. Ani ya. Vacancy seat khali. Basi ne. Ni ya bai to hangka. Ya ba ya. Ni ya gora sra. Ani jasa kang bai. Ang kha kaja ko ani mo. Kupal si dos khasi. Ang bai bai khe mar na. Chana nungno tawana di ya. Aga to ya. Basi noga. Chana nungno tawana di. Tokla masa twi phai na. De phai. Ei. Hindi ya. Ano khip kore kento vacancy te maliya. To hindi ya, hindi. Yes. Ang phai, ang phai ya. Ani mene khorong se. Ang ya. Acha, yang si. Tam sa de. Ni nok khe sabo tongo? Chini nogo khe kwrwi, ani ma simi si. Baba khe ano cherai phano khip kwlang kha. Hwnkhe nwng simi no? Tang chikla ni baba khe? Thwiya, khip si kwlango. Tei kumbui tei thangma kha. Oh, hwnkhe tang ni ma bai nwng simi sa? Chini nok nukhung bai hamjakya. Ari nok nukhung bai bwle. Kani kha bwsa tong hwnkhe ba haino nok nukhung ba tisai mano. Abo das wanai tene. Hai pun ta. Abo nas tawana di, kuni ya abo. Jengma tang ba khe tang khaina ba. Buile baksa nok nukhung nayo hai ba. Aw, ha to tino. Ang oni nok nukhung bai ya. Chwng khoroknwi chik tong hwnkhe, tam nok nangkhe dalam khoban buji khe da. Abo ta. Obo se kok khai. Akon, thanglai son thangkha. Thanglai son ano. Aw. Mokol mokol yong khobal khe beng beng. Alai lekha lani. Aw. Mo satung tongmani. Ari. Ha. Boda. Yang da. Dorong bahasa bai. Aw. Boda ba. Kurang ya. Aw. Ini apa? Ada. Nyako. Chini nogo habo hamchayo. Bo tei bo o nok nok sajak khe. Hamya khe tang bai himna mano. Hai tong ta. Ma bo nogo dang phaisi do. Nok bai da aswk. Ta ko phade. Ari thapai nok kaham bai an bathroom le nok kaham bai bathroom ba. Amo, ma, ma bo tokha. Oi, oh, phutia phai hai da no. Phai no phai de. Ma to asuk de. Asuk de. Babu asuk de. Tam bo klai ang kun bo sai ni. Chin le nok bo hamde babu ko ta hai no bo kha bo no. Ya. Kolomani. Samkha nok kaham de thunam ta. Chin khe nok rok bo hamde last minute ja ko bai kisi nang ko ta tin ma. Kono ya tamo tong. Mai sai than tang khe. Ah, babu mai rok sai thalai di ta. Mai sai lai tong te. Kono ya sai than de. Oh, phutia nwng thama rok khe bahai wngkha admission nangsa. Oh, wngkha. Oh, rang rok phuruk bai khna nama ko. Rang se sot wng tongkha kisa. Tei 2-3 hajar ta. Ah, rang thang bo. Dakon than mai rok khosok di nwng. Aw. Tamo songjak ba? Alu bwtwi se. Oh. Rok da ka? Oh, twi kisa turi no. Ah, osol satung meleng meleng se khama tang tong. Nok rok nai oro asuk na. Nin tun tung kha. Aw, tung kha. Nung kha bahai khe chinong ma tuwa bai sini bai khe. Oh, ang busi kaki bo ang class miss chimle. Boro kaki rok no tong kaki kaka nung nang ya. Ang ba chinong ni phuti baksa nang le. Ang ba tabo ko ani bwsai bo kwrwi kha ba asuk sajok bujok jagya kisa. Hingke tam bai tini bas. Kaki no. Hai, ang ba nung bai bai rok nukjakna ojon se bole. Tam atrok sajok kaki. Boro kaki rok nuk to. Ang bo eko tini somoi rok kwrwi sajok bujok jagya wngsi kisa sitra ma hai wng tongo. Able wngmaya kaki, kaki mar nai nono. O kaki mang nuk tong hino asuk. Kaki nung ma nangya. Bai no ring mano nung ano. Able ring mala kaki. Bai rok. Tanga to. Hingke bai ring sina. Bai ring di da hina. Bai bai kuno kaki bai kuno bile. Pati baksa ta. Kaki rok le. Kaki rok hingke ba ang bwkha rok bo kisa bai ma hing thang bile. Bisi bali horo ya da. Tam tali bali kok sai tongo bono kaki no bo tam jabo. Bai sino din so. O sriti khna khe tam nani. Tisi bo le classmate. Mon le lailiya. Ya khe busa dum da. Sai khe ya bo mano sikang join khai rina abo kha bini do. I je tong tu. Busa suk so bo ma hoi sap kai. Ni ma sa. Bai khe bai khe nugui tong ma so. Ai tam sai tong. O kune kaki. Akon pai nugono. Akon no ko phuti ani hingke na mai rok chalai di. O akon. Mai twi tilang thani. O phuti ati phimai sima ba tamo. Phuti bai ma sima sang le ang le hamjak hamjak da tong lai. Ang o semiya. Hai phano ang bai si khabi tong sima sala. Ang ba bwsa masa ni bwsa phano kisa le phuble beleng tong phuble naithogoi. Ang bai mwchang ta hino. Ang le sajak tong kha. Hai bong jang no bosi. Saimanliya. Ang hai kusu kha puisa se him tong sibo.